mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amuka hana punemjari ngasi swai khoina phullo hora story ama mayam gidamakta ni haidana puduna laksari wari asili thoksarpa matamda swai kiba langkiba kaya yaurabasu mayamna puksal chawra ngakpiu aduga amana wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba mataga mari lenana ijaba wari nasadi bhapna mapung phana sagasaduna ijaba wari amakakni Pare mayam madudi wari asi haunaba tawjaraklagi ngasigi wari asigi maming yaibi khul hairiba khul asigi sidaida lampak ama lay lampak asi thoidok hendona yamna pai momocha amadi joysan aduga ajit makhoi ahum mataw sanai lekai gi mamana ba ngaktani pulap phamina duna wari watai khara tawduna makhoi ahum asi wari watai sanaduna lairi momocha na hirai Aitaw, handa maraga si khulai kai sida kai gumba khara di hainari basi nakhoi ani bu amata hek tadrabro Joysan hairai ha kari hainagi aidi amata buta di sinida handa mara khulai kai si kari gumba amati itaw tawi haidana mayam asina sibon ngangnari bani aidi kai gumba amata suta buta di sumna haina duna lairingai matamda ajitna mu hairai Era sinida angang kharana timulai mukai keno khara ui haidana mayam asida punghai hajindana mayam asiloi hekta kinarabani momosana heraita punghai hajimbadi hoiramoida tawdana bu tawe haiba yabote adubu tawbuduna bu tawen hairaiba natro hoida adubu di haiba oiramba yai adu aigi sadadi kaya thoina bu amata bu thajadi thajadaba haibaduna amaromda maduna kaigumba amadi laire adubu toiba thodok mayam singa siti thajade haibadu madi yaroitri laikai sida bu kai thengnari na haigi Joysan hairapani maduda ajina o angau bakharana mamita kai keno khara uraga khullai kai se kaigumba amadi itauk tawre haidana mayam ase hekta ngangnari bani tonga haibadu mayamna sandokpiri bani Momosana hera nang su tonga di oiroida ai khakta sunati khulai ka gi halaman sinna mayam ama taraga sigi khulgi angang singasi numidangi matam da satok khotok tawba matam walking khara sapada mamita kai gumba khara ui na hainari basi sibu tonga oigadro madugi sumathakta ahalaman singasi su mamita kai gumba amadi ui dana mayam ama su hainari bani Hainingba makai hajara sanui taw aidi laigi tingki maram ase kaya thoina bu amata thajadi mamang thaki matamda su lai sanari bani hairaga pot huran boina lakpado madugi thawdo odo maduna maram oiduna ise laigi tingki maramda kaya thoina bu amata thajakidrabani haisu haibani mamang thaki matamado nungdiamna nungaiti Joysana makhata na muhairapani bhutwe na tawraga pose huram basalaga tamnaba saduna lairambani makhoi kharana tamnaba saraga kaigumba amadi ithau tawraga khullaika gi miyosing asi ki han khangalaga makhoisu pose hurangi khallaga makhoina tawba ngakta oirambado madugi khallagadi tamnaina hairiba saidi thabo thajadi momosan hairai ngai khoda thajadaba haibaduna amaromda thamkhraga handa maraga sidi kaigumba amadi ithau tawi haida thokpodi thomba yai adubu aigi sadadi kaya thoina bu amata thajakidreda asi hairaga makhoi ahum ase wari watai sanaduna lai numita silaklei ajena hairai asi arise momosa nangi wari do tamnadaba ngakto ina tawraga lairi kai gumba khara sodum khana naina siba ado farese ai khoise punda basu yamna kuire akhoi humasi piklingai matamdadi adum saksana bani saksana da basu kuire saksana sidana adudi ngasi hekta pulasira Joysana hairakpani maduda ajitna hairai ya hekta yai ngasi hekta pulasi asi hairaga makhoi humasi saksana si haidana hairakle momosa su mahaksu mayumda kai keno khara tawraga sinbalangba tawragi momosa hoida plap saminarasi haidana makhusi sinbalangba tawrakpani momosa gi mama mahakna hairai hai ibunga
ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯏꯌꯥꯃꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯔꯥ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ, ꯑꯖꯤꯠꯀ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯤ. ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ. ꯑꯗꯣ ꯑꯖꯤꯠꯇꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥ. ꯍꯥꯏ, ꯌꯥꯕꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯗꯅꯤ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯛ ꯆꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯕꯨ ꯍꯜꯂꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯍꯣꯏ ꯁꯤꯃꯥ, ꯐꯅꯕ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒꯦ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ. ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯇꯤꯡꯈꯦꯜ ꯂꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯅ ꯐꯩꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯁꯤꯃꯥ, ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤ. ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏ, ꯌꯥꯔꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯑꯖꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ. ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯁꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ. ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯅ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ. ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯉꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯐꯩꯗꯅ. ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯕꯕꯨ ꯂꯩꯕꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅꯕꯨ ꯀꯤꯗꯦ. ꯑꯖꯤꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯍꯦꯔꯥ, ꯀꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯣꯛꯉꯥꯎ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯦꯁ ꯅꯨꯡ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯛꯀꯗꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯅ, ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯛꯑꯕꯗꯤ ꯉꯥꯎꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯟꯕꯗꯁꯨ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯦꯔꯥ, ꯉꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯔꯣꯏ. ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟ, ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ, ꯑꯖꯤꯠ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯨꯜꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯀꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯐꯥꯒꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ, ꯑꯖꯤꯠ, ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ 10 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤꯔꯥ? ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯊꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯏꯆꯤꯛ ꯍꯨꯜꯂꯤ. ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯟꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯤ. ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯖꯤꯠꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯪꯁꯤꯃ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯊꯦꯡꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗꯨꯕꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯁꯦ, ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯅꯨ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯏꯇꯥꯎ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ. ꯑꯃꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯃꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯄꯨꯡꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯅꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯄꯪꯀꯤꯗ ꯀꯤꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ. ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯁꯨ, ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯍꯜꯂꯨꯀꯣ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯀꯤ ꯂꯥꯏꯀꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯅꯗꯦ. ꯌꯨꯕꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯎꯗꯦꯅ. ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯦꯡꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ. ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯇꯟꯕꯨ ꯇꯜꯂꯤꯗ. ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯕꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯖꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕꯅꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ. ꯌꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤꯀꯤ ꯂꯥꯏꯀꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯎꯗꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯎꯗꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ
Joychansu mathanta murum soli. Asomdana Ajisu masa mathanta wari watai sajaduna adumak chali. Mahakna sariba wari asi Joychan taribani hairaga wakhaldasu khallaga adumak chatpani. Asomna ngihaktangi matungda Joychan makhoisi laikagi turel mapang wade yorakle. Turel mapang wai khara khoina sialiba turel adugi lambi mapang wadu hek yorpa matamda. Turel adugi sialiba sing ado yamna isial kan hekta sienbagumna makhol khara taba horakpani. Joychana turel asigi isial asidi yamna kana sienbagum makhol khara tara ida. Asi hairaga Joychan mahaksu wakhalda kaigumba khara khalakle. Adubu ajiti wakhalda su kaigumba mata khanba tawda masa mathanta isai nganglaga mahaki safam thokpa lambi adumak chatli. Asumna ngihaktangi matungda turel khongban waduda kanagumba ama mami sami oina irujabagum tawribado Joychan uba horakle. Joychan masasi haife yengthaba matamda tabalgi mangal aduda kaigumba khara su uribado mahaksu mayak sing uthu-uri. Tabalgi mangal aduda kanagumba ama turel khongnong aduda irujabagum kaigumba khara tawduna lairibado Joychan urakpa matamda Joychana turel khongnong asida kanagumba ama irujabagum tawribasi asibu karino. Asi hairaga Joychan wakhalda jaja yamna khalakle. Mahaksu kiba thokatpa mayam singado masada kaigumba mata su phawkhidabani adubu tapna sumasum phawba horakle. Joychana mamayon thoklaga itaw si amta yengo. Asi hairaga Joychana mahaki masada kaigumba khara phawrakpado mamana basaminariba Ajit aduda haiphet yenghange haidana tawba matamda Ajiti mahaki masado isai nganglaga monda nungaina adumak chatlibaduda Ajitna sum hairai nang sidi onthona bit thudekhreda mi nei sai nganglaga sai ngai matam asida hai nangi sai ngangbado lairi turel khongnong asida kanagumba ama lairibase nangbu udabro. Asi hairaga Ajisu yengtholai kana asumna hek yengthokpa matam aduda turel khongnong waduda kanagumba ama mami sami oina musin muraga irujabagum tawribado Ajisu urakle. Ajitna hai sidi mi oiramgani hai sharan turan ahingi matam asidabu law chasla. Asumna Ajitna hek haiduraba matungda mahaki masada kaigumba kharadi phawrakle. Ahingi matam asidabu kanana irujakadoribano ita sida lujaribasi mira laira mungtang yengsira adubu ahingi matam asida irujaba matamdi isa sakhidreda. Asi hairaka Joychanda mamayon sintuna hairakpani. Joychansu adune ngasaidagi khalisi ngako pakthaduna haipetang yengsira natraga nungdum tharaga yengsira. Joychangi wafam aduda ita se paktharaga sungihaktang yengsi aduga nungdum masi tharaga mu yengsi. Asi hairaga mabani si kaigumba amatawa makhata na ngangnadana adum tumina lairami. Ngaihaktangi matungda mami sami irujabagum tawriba mitam madasu tabalgi mangal aduda ngorok ngawna uraba matungda isai nganglaga mahak mathanta irujabagum tawribado Joychana madi Ajisu mayak seng uraklabani. Joychana magi isai ngangbagi magi khonjel asidi onthokna kikhreda. Asumna haiduna lairingai matam aduda tap launa manakta tabu nungdum mama pairi Ajitna aduga nupi adugi manak tam hekta langsili. Asumna nupi aduda hek thomba matam aduda nupi adugi masado pangadra hairaga phawdoktuna adumak chatki. Asumna tawriba mawng matawsing asida nisi khamprek khangi. Joychan kaigumba aina thongliba nungdum asi panba tarabadi masa sida pup lawgadabani adubu makhol somada thokti. Asi hairaga nisi kiba sumasum hengkalakli. Ngasai makai aki khang amata lairamdaba Ajisu masasi thak ningda ki khalakli. Itaw khara thuna chalhorasi mafam jaga si kaigumba amadi itaw tawba mali. Asumna Joychan hairaklaba matam aduda Ajisu masasi ngangakna chasi mafam jaga si khara thuna thadoktuna chasi.
Asi hairaga anise prap prap satki haidana tauba matam maduda kadom thangba saruk khangdi prok prok launa thekpagi makhol ama taaba horakli kari no haidana yingluba matamda uma samayam singase prok prok launa loina thudektuna makhada loina hekta thadarakpani madugi matam maduda Ajit amadi Joychan masasi amna pakhatna hekta phingna du maksengki asum tauduna no ngalak laba matamda Makuisu lampakta pulap thoktuna wari watai sanaba lakpani Ajit amadi Joychan ngarang yu ngaukiba mayam singado makhoi gi mamita ukiba mayam singadusu mangla taibangla gyameng amate hekta adre haidana momosada pauktami makhoina ngarang ukiba turel khongban waduda phauduna lakpa matamda turel khongban waida horiba uwa mayam singado kaisu amata tauda adum tumin na mahaki masida adumak lengduna masa singado kasu thoidokpa amata tauda adumak leirami madugi matau singado ngakna momosada pau singado loina tammi maduda Ajitna ita tasing na ngarang tauribado aikhoi gi mit uribra natragana yu ngauduna tauribra haidi shasi isingda singnarakli momosana hairai aina hairabadi adum khara di adum chumdi chumbani yengu khulai kai gi halaman singa si loina adumak hainaribani mina khara adum hainaraba haibasi adum chumdi chumlabani asum taudana wari watai khara sanaduna leirami numidangi matam maduda momosa su mapalda thokki haidana pung 10 makhai tarakpa matam madugi kana duda momosa su mapal tholakpani sorok thangba maike somda kanagumba miyoi amana laudana singbagi makhol asi momosa su tarakli momosana handa marak tarakli ba mo motau singa si karino laikai si kari gumba amadi itauk taureda nahan makhidi sorok asisu mina krik chikna saina bangamdana numidangi matam oiraba sodu maksatpani adubu handa marakti tauriba mo motau singa sina yadre amata sorok asida naha singso amata heksana khidre asumna lairingai matam maduda momosai mamana hai ibunga khara thuna changwani henangbo hoi ma asi hairaga changlai asum taudana numit nini humni mo hokre khulai kai sida lairiba halaman mayam singa sisu handa marakti kai gumba amadi itauk tawi khulai kai si thengna mamna halakpa matamda kari gumba amadi itauk tawi haidana khulai kai gi miyoi singa si wawa hekta launai asuma nongmadi Ajit hoigi paisa hayai da tonbani hayai hoida paisa si thauba salogi haidana Ajit sulai Ajit na lakpa matamda hayai mahaksu kai keno thaba ingkhang khara tawduna leirami maning thonglomda Ajitna masigi hanubi si leitaba sala magi mawasi naba matamda paisa pokibada hoji phawba singdri kauraga mungtang yengi abo hayai leibro wabok asumna kauba matamda hayai kai gumba mate khumlakhidi Ajitna karino da khumpham di thoida thonga sisu ihai haidoktuna lei aduga maning thonglom dasu sing khaibagi makhol amadi ita taida abo asi haina kauba matamda hayai kaisu khumba tauda adum tumina tholai maning thangba saruk adom duda kai gumba makhol khara taduna se lauba makai u khaibagi makhol amatai haibadi singjang kana gumba mana pairaga u khaibagi makhol ni tara ibado hayaina ibungo na lakpadi kari khana saiba abo khana banate abo kida laikhiba khogi sempham ado abo na ngasi khara da oiraba su pithokpi o haidana lakpani abo abok ti handaksi khudong khara su sadre nangbu kamai tawni eraibo ibok na handa marak khudong saba khara leitre haidana aikho si yengduna su phana kuina lakpani ngasi gi numit asida pi gi haidana abok na hakibani ipu leitaba su sahi manga tarok sujilakle asok koiba matam asida lupa lising kun khaktamak abok na singba ngamaroy nga hairisibu masibu kari maramgino hai paisa adobudi singba raibani ado aidi hal matam oisilaklabanina yum asisu napuga aiga khaktaga laibani isa isu singa sisu amata laibanati yengo aina hal oisilaklabanina kanagi thabak kanagi
ama chatuna thabak sugadabadasu madugi shakti swai di laitre erai bo abok na ngamgani haidana pokhiba natra yengo ai na ngamgani haidana pokhibado matam madudagi pangalasi adoki matik yamna kalli adubu hojikti aigi pangalasi su miyoibagi pangalasi adum kallaga layo haibadi mayadabanina pangalasi su sum nongma nongmagi sasilakpagum isasi karigumba amadi itawg tawraglabani abo aidi khangde abong na singba ngamgani ngamoy haibado ai ngasigi numit asida imada paisa purakani haidana hairamlaga laibani ngasigi numit asida paisa pidaba sungna yaroi hai masigi angang asidi karam nganagani hai Ajit nang bo abok na haribo wafam asi muna taba tamone tasing abokti paisa somata laitabani abo paisa laitragana abokki yumdagi kaigumba kharadi puba tare asi hairaga Ajito prap sangkhre asum tawdana hayai mahaki upudagi phanek ahanba ma lauthorakle senadriba ama hayaina hai mansang pubududi tawganu phatti bungo phatti phanek to su senadribani senadaba phanek se puraga oina salagi asi hairaga adumak Ajito prap thokre aduga salamdagi matamda Ajina sumna swairami lakliba tang tara manga sigi manung asida paisa du pithokna bo honagadabani karigumba ngamdaba tarabadi abok ai phate aganu ai ngasigi oina di chale asi hairaga jisu adumak saikre Ajit hek sakhiba matamda hayai mieng ado khana yengduna Ajitam muna yengi aduga hayai di laigi tingi maramda su kaigumba khara haiba maramna mahaki matungda haibadi Ajiki tung aduda kanagumba ama mami sami oina Ajiki thawai mi ado inaribado hayaina ure hayaina hayeng hangsit tamba ngamdraba nangbu aina karigi maramgidamakta nangonda aina masing thagadoriba ha piro sumpi piro khanganido nangi thawai mi asi aina muksing thokpa tare asi hairaga hayai wakhal nungaina dumak imungda sangkhre ngasai makai mahaki maning thonglomda sing khaibagi makhol taribadasu kanagumba amatana khaihanba nati Ajit asinumit nini muki matungda sikadawre haibado sakina piribani asum tawdana hayai su imungda sanglai numidangi matam yoksilakle hayai nahan makai tawriba thodok mayam singasi tasengna mahakna sanaraga tawba amatanati Ajiki mahaki tungda inariba mahaki thawai mi singaduna adum tawba ngaktani Ajit hoina torel khongban waida ukiba mitam madusu Ajit mahaki masani mahaki thawai mi oibanina mahaksu masasi pangki da kiribani thawai mi mapal thoklabanina hayaina kendal ama thale mahaki ka manungda haibadi myai aduda aduga masilda sulai sontin son kai kaino khara son bharakli hayaina hai timulai mu phattaba mayam sa ngasai gi nakta laklaga aigi singthakta kaigumba khara khumduna aingonda thina ikaiba piramba Ajit haibanga ngasi hayeng hangsi sigi manung asida mihat thina hatlaga phibam sadana lehengadabani karigumba masina khoina ngamdaba tarabadi ai matam kuina sangna na khoibu aina yoktuna thamlakpa madu aremba loina taragadabani asi hairaga hayai kaigumba khara masilda yamna solami murum solaga patra ama yare aduga mahaki khudangda thangna kitangkhak lele mahaki khudangdagi tholaiba I mayam singado amuk mahaksu khaknaba haidana muk tawre aduga khoiruna saba mitam ama puthorak laba matungda mahaksu I mayam adugi marak aduda khoiruna saba mitam ado madulupsili masa manung asida kaigumba khara itauk tawraga makhok singasi khoiruna saba mitam ado mantra solaga makhok singasi loin hekta pat thadakli adum hek tawba matam aduda Kangbra, kangnido, ngasigidi tawraroi. Hayeng dinang karatuna nang suaini tawriba, khoiruna saba mitam asigi khwat asi asumna nang sumisi sadana loin hekta na sanaru singa na khongna khusinga do prok launa tiklaga sigadoribani. Asi hairaga hayai mathante hekta noksai. Asum tawdana no ngalakle. Ajito thabak ama sakadaba lei haidana mahak adusu cycle thauraga damak lakpani asumna cycle ase thauraga lakpana makhogi khula se handorakle
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯖꯤꯠꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯀꯜ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯝꯂꯣꯡ 3 ꯐꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯑꯖꯤꯠꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯖꯤꯠ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯥꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯛꯈꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯝꯇꯣꯏ ꯇꯣꯏꯔꯒ ꯃꯇꯠ ꯇꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯖꯤꯠ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯄꯨꯝꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯝꯇꯣꯏ ꯇꯣꯏꯔꯒ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯖꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯐꯝꯃꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯪꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯤꯅꯔꯦ꯫ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯣꯏꯆꯥꯅ, "ꯏꯁ, ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ, ꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯖꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯁꯤ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯤꯔꯦ, ꯃꯤꯁꯤ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯌꯥꯏꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯣꯛꯆꯩ꯫ "ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ, ꯈꯣꯂꯩ ꯈꯣꯟꯗꯥ, ꯆꯍꯤꯒ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯈꯣꯂꯩ ꯈꯣꯟꯗꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯔꯣꯏ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯌꯥꯏꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯔꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯩ꯫ "ꯏꯁ, ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗ" ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯅꯗꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯖꯤꯠ ꯁꯤꯒꯗꯕꯁꯤꯅꯔ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯇꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯃꯊꯤ ꯑꯃ ꯏꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯉꯥꯡꯅꯩ꯫ "ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ, ꯑꯖꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯌꯥꯏ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯕꯣꯛ ꯍꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯖꯥꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯧꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯔꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯌꯦꯡ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯛꯏ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯕꯣꯛ ꯍꯌꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯍꯌꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯅꯍꯧꯏ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯌꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗ ꯍꯌꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯌꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯍꯌꯥꯏꯅ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯍꯧꯔꯦ, ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯪꯉꯨꯔꯤꯕ ꯍꯌꯥꯏꯅ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯍꯌꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯕ ꯇꯧꯗ ꯌꯨꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯌꯥꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯃꯄꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯎꯊꯣꯛꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ "ꯏꯁ,
Karinoda Konthong asida kanagumba ama lepaga leiriba sibu kanano asi hairaga ibomsa masa mathanta wakhal khali sibu hayai oirikadra hayai bu manbu malida saban siga hairaga dia asi hairaga ibomsa masa mathanta wakhal khanduna leiringai tanjaduda mahaki tungthangba saruk aduda kanagumba misak khara lakpagum samil khara phawba horakpani ibomsa tawriba mawng matawsing asida karino haidana masa mathanta wakhal khalli tungthangba saruk asida kanagumba khara lakpagum tawribasi aibo amutang yengsira asi haina ibomsa tunglaithoktuna mamai se phat yingluba matamda kanagumba amatasu leiramde ibomsa masasi ngangakle ibomsa tawriba mawng matawsing aduna mahaki masasi kaigumba kharadi tawre haibasi mahak masana su bhap tare aigi tung asida kanagumba ama leibagum isada phawribasi masidi tasing na isu isasi karigumba amadi itaw tawida phare aisu mafam jaga se khara thuna thadoktuna chatlagi asi hairaga ibomsa su mafam ado khara thuna prap thadoktuna do maksatli adubu mahaki tungthangba saruga sida kanagumba ama inarakpagumna mahaki wakhal asida dum phawduna leiri asumna khara heksatpa matam aduda mahaki tungthangba saruga sida ibomsa haidana nupi amagi khonjelda thak nikna kaurakli ibomsa su karino haidana mahak wakhal jaja yamna khallabani ibomsa na aigi tunga sida gi minga si kaudana kanagumba nupi amana laiba sibu kanano asi hairaga ibomsa mahak masa mathanta wakhal khalli adubu khanba yaba khallaba matungda mahakna wakhal lakle aina ngasai makai hayagi mahaki konthong mapaduda lepaga leirubudu maduna oiba tare aisu prap satlaki asi hairaga ibomsa mahak sumasa mathanta prap adumak lakle aduga tungthangba saruga sida makhol khara taramba singadusu karigumba amate hek tarakidre ibomsa masa mathanta prap adumak lakle adubu tungthangba saruga sida tahaidraba khonjal mayam ama kappa lawba tawraga pungjal thillaga kanagumba ama asi bhaksang purakpagumna mayam asi lawba khongba tawraga sorok asida ahingi matam maduda tahaidraba khonjal mayam ama taba phanglai madugi makhol mayam singadu taba matam maduda sorok asida kanagumba asi bhaksang ama purakpagumna makhol khara tara ibasi sibu aigi nakongara natragana karino asi hairaga karigumba amata khanba tawda prap mamaya si onthokduna yengluba matamda mahaki tungthangba saruk aduda timu laimu mayam ama mahaki pareng sangna mahaki tung aduda leiribado ibomsa uthu ure ibomsa madu uruba matamda lawai luton sakre aduga laiba timu laimu mayam singadusu ku ama purakpagumna mathak aduda thangatuna puduna lai makhoi mayamna asumna ibomsa mahaki masasi thak kibana nikli yu phana ngaujaraba supaya mata leitre ibomsana kari matawno sibo karino asi hain hek tawba matam maduda makhoi mayamna puraiba ku adugi mathakta nupa ma yauraga nupa do phokholai nupa do makok adu somate yaudre makhut masaga gyamen amate hek tadana adum hogolai nupa se atai kanagumba matanati ngasai makhoi mayam changduna seba tawkiba ajit ki asi bhaksang adune asumna nupa dusu maina sakhibagumna karum tawduna hogolakpa matam aduda ibomsa mahaki masasi kibana su thak nikle ibomsa mahaki masasi tasingna mahaksu mafam jaga se thadoktuna chatlagi haidana khalaklabani adubu payamata leiti mahaki masasi kiba heman khibana karamna nanthokduna sasige haduna mahaksu wakhalda jaja yamna khalaklaba matamni mafam jaga se su thadolaga mataw karamna heksa kadaba aibu sasi pangkida khireda asi hairaga ibomsa mahaki masasi tungda khongphang khara handuna da makchali ngasai seba tawkiba ajiki asi bhaksang adusu maya hi katlaga ibomsa tamna da mak yinglai
ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ, ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯗ ꯍꯌꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯟꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯧ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯎꯞꯊꯨꯅꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ. ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯤꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ. ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯍꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ. ꯍꯌꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯌꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯌꯥꯏ ꯇꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ. ꯍꯌꯥꯏꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯕꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯧꯕ ꯈꯔ ꯌꯥꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯈꯦꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯈꯔ ꯌꯥꯎ. ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯅꯤꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯤꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯁꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯠ ꯊꯠꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯌꯥꯏ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯛꯄ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯀꯜ ꯅꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ. ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯪꯈꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯍꯌꯥꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯐꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯌꯥꯏ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ. ꯍꯌꯥꯏ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯌꯥꯏꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ, ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯏꯅꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯂꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯌꯥꯏ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯤ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯏ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯌꯥꯏꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯆꯥꯗꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯅꯔꯦ. ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯤꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯑꯍꯜꯅꯤ, ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯆꯤꯡꯅꯩ, ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯆꯤꯡꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯇꯝꯅꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯋꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯏ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯖꯣꯏꯆꯥꯅ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯣ? ꯇꯧꯏ. ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯖꯤꯠꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯩ.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩ꯫ ꯖꯣꯏꯁꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯑꯕꯣꯛ ꯍꯌꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯅ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯣꯛ ꯍꯌꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯍꯥꯠꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯗ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯥꯝꯃ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯁꯤ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯡꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ, ꯊꯥꯡꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯐꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯄꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯁꯨ ꯏꯀꯤꯗ ꯀꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟ ꯀꯥꯏꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯕ ꯇꯧꯗꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯇꯝꯅ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯦꯇ꯭ꯔꯤꯟ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏꯗ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯖꯤꯠꯇꯣ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯉꯛ ꯃꯔꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯌꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯤꯡꯅꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯦꯇ꯭ꯔꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯣ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯧꯗ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯇ꯭ꯔꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ, ꯂꯦꯇ꯭ꯔꯤꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ! ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯅ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤ, ꯆꯪꯒꯦ ꯈꯣꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯍꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯕꯥꯔꯇꯤꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ꯫ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯆꯪꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯅꯦ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒ ꯊꯩꯅꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯥ ꯏꯍꯤ ꯍꯤꯒꯠꯂꯒ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯇꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯖꯤꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯣꯃꯣꯆꯥꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯍꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯕꯣꯛ ꯍꯌꯥꯏ! ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯍꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯐꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯌꯥꯏꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Asumna hingkol sambal suduna leijringai matamda khul laikai gi nupa masa malaklaba matungda abo ki hingkol asida paliba hai ase kitang khak hekki yagadra abo hai yaroi hai do yonaba thamlibani abo hai sidi mayam su pali ama khaktang hekki habada bokna yafam thuida ibunga thamo abok se itomda khakta sungai aduna hai asigi mapalna ise kai kaino kharasu atai uhai kharasu tharaga madudagi phanglakpa yonbada paisa singaduna bok ase ngasi phawbada hingduna leiribani asi hairaga nupa masa aduna hekki hairiba hayado namdana hehan khidri nupa masa aduna murum sonduna sakhi khangni hai masa sika hekki haibada adu yamna yadabana hore numidang di nangi hai asi loin hekta yanthatlaga thanamgi khangani do asi hairaga nupa masado wakhalda kaigumba matasu khanba tawda adu maksakre handa marak mi na ngangnariba hainariba mayam singasi nupa masado suin khalakpa matam oibaga karigumba matasu mahaki masada mawa mata laukidre asumna numidangi matam oisilakle nupa masado hayaigi hingkhol tamna lakle mahaksu mirak narak yenglaga hayaigi hingkhol da hauriba sampra pambiado yantat ki haiduna mahaksu wakhal khara khalakpani yantat pa phawdi yantat piraroi ke daisu adobu yantat ragasu uhai khara desu heklaga pukiki asi hairaga nupa masado wakhal jajat khalaktuna mahaki masasi sampra pambiado mahaksu kai gumba khara tawraga samprado hekpawi asumna hekpa matam maduda samprado mahaki masada kai gumba amadi itaw tawraga sampra se hekpa khudingi mahaki masada tu khyau sungba horakle asumna tawrakpa matam maduda kainoi gi sasi tu ga yam sungkhalakli basina aibu kai gumba kharadi itaw tawrabra asi hairaga wakhalda su jaja ki yamna khalli ngai haktangi matungda nupa masa si mahaki tung thangba sarug asida suro hairaga makhol khara taba horakpani makhol singado laithoktun hek yengluba matam maduda kanagumba amata su leiramde mahaki wakhalna oiramgani hairaga wakhalda kaigumba amata su khanba tawda mahaksu adum tumina leirami asumna leiringai matam maduda mahaki masa sisu pangkida kirakle tung thangba sarug asida nupi amana ngangbagumna makhol khara su tarakle asumna tarakpa matam maduda nupa masa si aigi tung thangba sarug asida kanagumba amana ngangbagumna makhol khara tarakliba asibu karino asi hairaga mahaki tung thangba sarug aduda murum soliba misagado karino haidana phayengi asum hek yengba matam maduda hayai nokhi tawraga thanga mapaiduna leirami madugi matawduda nupa masadu swai lauduna mahaki masasi tung handuna khongpham sahodaba maramna masasi tu sili hayai su mafam marang khangdana swai laun hekta mangkhre nupa masagi imang makta hayai du swai laun hekta mangki baduda mahaki masasi khamprek khanglaga hau thadana sengi haidana tawi adubu mahaki makhong asida kanagumba amana phabagumna mahaksu lengba lakpa ngamdana damak lairami nupa masasina abo aigi thawaida dikambiyu abo aigi thawaida asi haina heklai thorakpa matam maduda musinmuba nupa amana mahaki makhong asida yamna kana yalibado nupa masasi su ure tasingna hayaina tawrakpa pumnamak sing haiba mahaksu loina khanglei asum tawdana nupa masasi kiba thokatpaga loinana mahaksu yamna kana nanthokduna sakki haidana tawba matamda mahaki makhong asi yamna kana phajingkhiba maramna lengba lakpa ngamdrabani asumna leijingai matam aduda hayai makuta thangjaw ama pairaga prap tholakle adugu nupa masasigi manakta laklaba matungda nupa masagi hakchang asi mafam marang khangdana hayai asina chop laun hekta yalaga ihangna heng saba makai yangkhaiba horakle asum tawdana nupa masasi ahingi matam aduda yamna kana lauduna siri nupa masasi sibagi khonjel mahakna laurakpagi khonjel asi kullaikagi miyamna tamnaribani hairaga duma khanba hori asum tawdana mayam asi pangkida kinaraklabani ahingi matambu yorabadi
hayai khulgi laikagi mangpham lairiba maikai somda poraklaba matam maduda nupa masagi asiba haksang ado loina tingthoktuna thanamle mahaki khongpham mapa haibadi nupa masaduna soro singduna purakhiba hayana soro singduna purakhiba nupa masasigi mahakna singduna purakhiba I mayam singado tadana bani haidana mahaksu phajana seksina saduna purakpani asumna hayain hairami khangbra aigi hingkhol nung asida huran jinthi tawgi haidana nangnasu tumit kangum laba nangnasu aigi aingonda kaksu singnaba sari thui khangbra asi hairaga hayaisu masa mathanta nokhi tawraga dumak lakpani asumna ngihaktangi matungda hayaisu mayumda yauri nongalak matam maduda khulaikagi miyosing asi kaigumba amadi ithok thokle handak marak asi tamnaba khopasi aduki matik yamna helakle malaikagi miyamsing asisu adum kinarakle haidana khulaikagi miyamsing asi sibon ngangnaba horakle kanagumba kharana di ahingi matamda mikap miracle gi makhol taba asibagi makhol thangdok thangjingi makhol taba aduga nongma kangdana misimina tholapa mayamsing asi masina maram oiduna ekhoi khul asi laiba ngamaroi haidana kaidana senaba phawbada yauri asum hek tawrakpa matam maduda thangnaba laikai lairiba pidoinu mahaki masada su thangnaba laikai si karigumba wafam khara tare habasi mahak masana su khangle pidoinu mahaki khulda hongduna laiba miyosing kharaga thengnaduna wari watai sanai pidoinu su khul asigi oina phawba maibi amane pidoinu ka wari watai sanaba matamda pidoinu na sun hairai khul laikai ado tura irai sele ai mit amutang usilaga yenge asi haina yengba matam maduda hayaina sanariba mayamsing mahakna khul asida uphul taba makhai naikhariba mayamsing ado pidoinu na loina uri pidoinu na ai khul laikai si khunta lan sidringai matam nakhoi khara budi khul hongduna lakle aduga makhoi khara manadi khul aduda dumak laijri makhoi khara laktuna gi sasida khul aduda tholiba thawdok singa si phana ba mungtangdi yembiyo haidana si madu tawraba matamda aisi nakhoi gi mateng sauna pangi aduga khul asi yaibi khul hariba khul asi gi maming asisu yaibi haibani yaibi haibadi thawai haibani thawai mayam lai phataba mayam singi sana pham oiduna leire nakhoi nahan makhai khangdabra matam kuina sangna mamangdagi hauna hayaina sanariba phataba mayam pumnamak singasi haujikti mahaki apha phata daita pumnamak sing loina thugai gadabani asi hairaga mathang pau singado phaunaraba matungda hayai mahaki khulda lairiba praja mayam singado hayai khangandana thangnaba khulda lakle pidoinuda kaino khara yenghalaba matamda pidoinuna sun hairai adudi lai khuram gadaba mapok masak singa sidi hore numidang phajana silaba matungda laika gi lampak asida I phajana khuram lagi mahaksu hore numidang lai sanarakpa yai mahaki yum asida kana no khara satlaga mahakna lai sanari ngai matamda kitlauna mayam changlaga phagadabani aduga mahaki haksang asi mayamna tanthokera natragan hatokera mayam sangduna apamba amadi tawro asumna pidoinu na hairakpa matam aduda mayam asisu yari lai khuramle aduga pidoinu ki lai khuram lakpa matam aduda somda su hayaina kaigumba kharadi samil khara phawre mahaksu kupthana yengba matamda khullaika gi miyam punduna pidoinu koba maibi amaga lai khuram thoktuna aphaba porakadawre habasi mahak masana su khangle ya aigi lambida yetke haina su khalakliba khangani da asumna lai khuram gi haidana sinba langba tawraklaba matam aduda mafa marang khangdana khul laikai gi naha singa sisu makutta mainam amamam pairaga lakle aduga mahaki yum haibadi hayai gi yum dak pulak ko silaklaba matungda mayam asi tuminna hayai gi yum asi mai thara si hairaga hekta langsilai asumna mainam singadu langsilakpa maramna ina saba yum na goisili yum asi mai sakpa horaklabani hayai su tawpam chapam amata khangdana kana makna tharakliba maino hairaga mahak masana su khalakli thong asi su loin hekta thingjinduna thamba maramna hayai sathokpa so amata yadre
May asisu manungda tasilaklaga sakpa horakli. Asumna hayagi yum asi pungtum-tumna sakpa matam maduda mahaksu yamna kana lauraga kanbiyo hairaga yamna kana lauraga mahaki masasi singamdana sikre. Hayai sire pauk taba matamda pidoinuna sumna hairai. Hauzikti mahakna sanaramba lai phattaba mayam singasi aina loina loisilaki. Aduga mahaki thawai asisu santi leina adumak chakhinabagidamakta aina sinba langba tauragi. Asi hairaga pidoinuna kaigumba laigi tingi thau khara tauraba matung khuntak lansigi haidana taruraba yaibi khulasi hanagi miyosing samuk laklaga khunta laitaduna mayam asi ingna sikna laiki. Pidoino su mayamna ima maibi pidoino hairaga mayamna laknaki. Wari asi matang asida loisinjari. Wari asi nungaibirabadi like amadi subscribe share tawbiramu haiduna haijari. Phare mayam adudi ngasigi di kainarasi mathangi warida mo hana thengnarasi.